Жоьжахатин Ӏазаб хир долуш ду даиман чӀагӀлуш. «فلن نزيدكم إلا عذابا», боху Дала. Ша тӀетухур ма дац царна жоьжахати чохь Ӏазабе бен. Аьлча, цхьа хан дӀаяьлча, вукху хенахь и Ӏазаб даим алсам долуш хир ду. И цӀе даиман сийсош хир ю. Дуьнен чохь ду и иштта. Стаг ваьшта валлалца Дала дӀа чу озош ву иза. ХӀоккхул хала ло, ваьшта ца вахахь, кхий, кхий, и хьалайолуш ю и. И цуьнан сий дара хьаладолуш ду. Шен дине и валлалца, АллахӀ Дала оцу стеган сий дайар кхий хьаладолуш ду. Кхий хьаладолуш ду цуьнан сий дайар. И дине хьан вогӀу, тӀаккха сий хилар хьаладолу. Сий ца хилар охьадолу. АллахӀ Дала и жоьжахатин Ӏазаб хьаладаккхарх тера даиман, дуьнен чохь Ӏазаб АллахӀ Дала хьаладоккху. Цу кепара уггар доккха Ӏазаб, уггар йоккха сийсазалла хӀун ю хьуна аьлча дуьнен чохь, оцу стаганна ша селхана, ша чохь хилла волу дин чуьра и араваккхар. Муха волу и ара? Волуш а волу. И муха хуьлу? Шен дин цо лар ца дахь, шен дин даим ца хилахь, и Ӏалаш ца дахь, керстагах, мостагӀчух цо и Ӏалаш ца дахь, Дала цуьнгара и доккхуш хьадоккху. Керстаго и воккхуш дин чуьра аравоккху. Дино магош доцуш долу хӀумаш цунна тӀедохку. Цо хӀара до, важа до, и до, Ӏеса хуьлу иза, юха воккха Ӏеса хуьлу иза. Мунапикъалла тӀедужуш цунна, важа тӀедужуш цунна, тӀаккха тӀаьххьара араволу и дин чуьра. Иза Дала цунна хуьлуьйтуш ду, и вух ца ваьлча, и нис ца велча. Цундела Дала тӀедуьллуш дерг хӀун ду? Дала вайна иза масалш хӀунда далош ду? И бану Исраил санна ма хилалаш Ӏеса, тӀаккха церан санна сий дӀадер ду шу боху.